Langmao kostor naile kabang mamano ani kostono buji naile kebono manyakho poito himale ang kabang ma khlaika haifano ani poitono kebono khlaimanugya nini rang poisa tongma jorao nono maya nangnai kabang ma tongnai jefru nini poker buksa afru nono kebo sinigla nungbai kebo tungla nangma jorao nini buskango basana phaigla afru nono takhu bukhu mare kising hnai kebo wansugla munui phruke nungbai baksa kabang ma munui nai tungnai nung kapphruke nungbai baksa kebo kapnai tungla mokolni muktile khorang ungnya khani kostono kebo nugya muito bulayo tui sia keboni bakhano kebo sia buini akolno bo nung sia